Halo guys, apa kabar kalian semua? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat ya guys. Oke, kembali lagi bersama saya Faisal Hadiatna. By the way, kemarin ada teman gue yang nanya ke gue tentang kasusnya si Gilang. Gue baru tahu sih kasusnya apa. Kira-kira apa ya? Check it out. Oke guys, tanpa basa-basi kita akan bahas kasusnya si Gilang. Dan sebelumnya kita lihat dulu video berikut ini. Foto-foto ini menggemparkan media sosial. Di lini masa Twitter, akun @mfikris mengaku sebagai salah satu korban fetish. Ia pun berbagi pengalamannya dengan judul thread Predator Fetish Kain Jarik berkedok riset akademik dari mahasiswa PTN di Surabaya. @mfikris menuturkan, Gilang, sang pelaku, memaksa korban untuk membungkus seluruh tubuh korban dengan kain jarik. Setelah kaki, tangan, mata, dan telinga diikat lakban. Kedoknya sebagai penelitian ilmiah. Tapi sebenarnya, Gilang memiliki imajinasi seksual jika melihat seseorang terbungkus dengan kain jarik, atau dikenal dengan istilah fetish. Tak hanya viral, unggahan @mfikris ini pun mengundang korban dan saksi lainnya ikut angkat suara. Presiden BEM FIB Universitas Erlangga sekaligus junior Gilang, Adnan Guntur menyatakan, Gilang sudah pernah diarak warga karena aksinya ini. Sudah bukan rahasia lagi di kampusnya jika Gilang kerap mencari calon korban fetishnya dengan mengincar mahasiswa baru. Untuk bisa berkomunikasi dengan calon korban, Gilang biasanya melakukan pendekatan melalui media sosial. Menyikapi hal ini, Universitas Erlangga akan menindak tegas Gilang dan jika cukup bukti, kampus akan menyerahkan kasus ini ke polisi. Oh, ternyata si Gilang mempunyai fetish yang sangat amat aneh bagi saya. Sebelumnya, fetish itu apa sih? Fetish adalah sebuah kondisi saat seseorang akan merasakan kepuasan atau gairah seksual dari objek-objek yang bersifat bukan genital atau bukan kelamin dan payudara, body seksi, dan bukan dari fisikal yang bisa pada umumnya kita tertarik. Orang dengan gangguan fetish memiliki dorongan seksual yang berhubungan dengan benda mati, aroma, dan suasana. Seperti itu. Oke, tapi menurut gua fetish itu bisa dikatakan normal. Kalau menurut gua pribadi, itu bisa normal dan kecuali dengan sensasi-sensasi yang ekstrim mungkin ya. Tapi banyak juga loh fetish yang terkategori normal. Bahkan orang-orang terkenal sekalipun mempunyai fetish-fetishnya sendiri. Contohnya seperti fetishnya Danila, dikutip dari podcastnya si Gofar Hilman, bahwa Danila mempunyai fetish terhadap bau-bau aromatik rumah sakit, bau-bau rumah sakit atau bau-bau obat yang kotek kayak gitu. Dan ada juga siapa namanya? Selanjutnya adalah Quentin Tarantino. Quentin Tarantino adalah salah satu sutradara Hollywood terkenal. Dia mengakui bahwa dia mempunyai fetish yang aneh. Dia mempunyai fetish kepada kaki atau yang bisa disebut juga foot fetish. Jadi kalau misalnya kalian coba lihat di film-filmnya, banyak track video yang mengarah ke kaki seperti itu. Dan menurut buku Diagnostic and DSM-5, Diagnosis and Statistic Manual of Mental Disorder. Buku ini adalah salah satu buku panduan psikiater dunia. Memiliki fetish menjadi gangguan ketika memacu atau mendorong sesuatu yang bersifat seksualiti dan mengganggu pekerjaan kalian.
Jadi bagi gua memiliki fetish adalah sesuatu yang normal asalkan tidak mengganggu kinerja kalian setiap hari dan aktivitas kalian setiap harinya atau mengganggu orang lain. Seperti itu. Memiliki fetish adalah normal. Tapi balik lagi ke topik awal bahwa si kasus si Gilang ini bagi gua itu salah karena merugikan orang lain dan memiliki fetish yang tidak bisa terbendung karena mengganggu aktivitas kesehariannya dan memiliki fetish juga sampai dia melakukan hal-hal yang dilontongi. Jadi bagi gua memiliki fetish adalah sesuatu yang wajar, kecuali kalau fetish itu merugikan orang lain dan sampai berfantasi seperti si Gilang. Sudah dulu ya pemirsa, gue ngantuk. Thanks, bye.